Andri Hjörvar Árnason, þjálfari Þór K. Andri, hversu ljúft það að stýra Þór K. í sínum fyrsta leik sem aðalþjálfari, 4-1 sigur? Þetta kannski eitthvað sem að menn áttu kannski ekkert endilega vona þeir þarna úti þessi svo kölluðu spekingar. Nei, akkurat, það voru kannski ekki allir sem hefðu spáð þessu svona í dag, en við sýndum það að við ætlum að láta þessar spár ekki trufla okkur, heldur bara að afsanna þær. Tilfinningin að sjálfsögðu alveg frábær, alveg sama hvort þetta hefði verið fyrsti leikur eða minn síðasti leikur með liði. Ég held að sigur sé alltaf jafn sætur. Þetta gefur alveg fullkomlega rétt að mynda gangi leiksins 4-1. Þetta var, við getum sagt að við kannski verið nærri að bæta við heldur en það að minnka munum. Já, ég held að það sé rétt hjá þér. Við vorum með kontróli yfir leiknum. Þær sóttu svona dálítið direkt á okkur en við náðum að loka vel á það og spila okkar leik svona að flestu leyti. En já, 4 mörk er frábært fyrir okkur og gott veganesti í næsta leik. Svo náttúrulega geggjað að það skuli vera þessar kornungustelpur eins og María Katarina sem að skora sitt fyrsta mark sumarsins og svo kemur Karin María með 2 eftir, þannig að það lítur að vera rosalega notalegt að vita til þess að þessar ungu stelpur séu að gera það sem það ætlast til að þeim. Já, ef það hlýða þá fer þetta mjög vel. Nei, þessar stelpur eru alveg frábærar og ekki bara þessar 2 heldur eigum við alveg fullt af efnilegum stelpum hér í bænum og það verður alveg virkilega gaman að fylgjast með þeim næstu árin og mér hlakka til og ég vona að ég fái svo sannarlega að þjálfa þær og koma þeim á þann stall sem þær vilja vera. En í þessu liði erum við afar heppin að vera með þessar stelpur hjá okkur en ekki einhvers annar staðar. Ég kannski kom nú til allt og djúpálega með að fara að draga upp einhverjar, þá fer mér að gleyma einhverju, en það náttúrulega eins og þú segir, voru fleiri unga stelpur í liðinu sem stóðu sig alveg frábærlega og það náttúrulega kannski njóta góðs að hafa svona gamla reynslubolta sem að kunna fræðin og stýra þeim í leiknum. Jú, að sjálfsögðu, það hjálpar alltaf að hafa leikmenn sem hafa spila íþróttina í lengri tíma en þessar ungu og það að mínum að til bara frábæra blanda í þessum hóp sem við erum með núna. Það eru, svo segi, stelpur inn á fyrstu 11, líka á bekknum og svo sem þurfum því miður að sitja heima. Þetta allt saman stelpur sem eru ungar og hungrar í að leika í Þór K. treyjunni og svo þessar gömlu sem eru þarna á milli. Að samvinna þeirra og allt það bara til fyrirmyndar og ég tel okkur vera mjög heppin með þessa blöndu. Þetta líður að gott veganesti í næsta leik sem í BVF eftir hvaða viku? Já, eftir viku, annar heimaleikur. Já, við mætum þangað bara fullar af orku og hlakka til að takast á við það verkefni en þessar stelpur, þær vita að eitt sigur á einum degi gefur ekkert endilega sigur á þeim næsta, þannig að við þurfum að hafa fyrir hlutunum bara í þeim leik eins og öllum öðrum. En ætti kannski geta að gefa svona byrjundi bá á vangi svo stundum sagt? Að sjálfsögðu, þetta alltaf gott fyrir sálina að vinna og það bara held ég að njóti þess alveg eins lengi og það geti og að sjálfsögðu við reynum að nýta þennan sigur tilfinningu áfram eins lengi og við getum. Ég sé að þú nýtur þess núna augnabliksins og ég segi bara til hamingju með daginn. Takk fyrir, takk.